Hilmar Snær, hann er okkar þriðja barn af fjórum börnum og hann fór að taka eftir helti eftir íþróttaæfingu í janúar síðastliðinn og eftir tveggja vikna helti þá fórum við og leituðum til læknis þar sem að innan tveggja daga var ljóst að illkynja mein var að ræða í vinstri lærlegg. Jú, þetta er mjög óalgengt og alltaf greinist ekki svona þriðja hvert ár bara með þessa tegund af krabbameini, þessa beinkrabbameini það getur verið vísvegar en er oft í lærlegg eins og hjá hún. Þetta náttúrulega breytir öllu á svipstundu, má segja. Þetta er eitthvað sem að enginn býst við og kemur eins og frum var heiðskjölu lofti alltaf þegar svona kemur upp og þetta var svo leysi okkur. Við áttum heilbrigðan strák sem að allt í einu verður veikur og þetta bar mjög skjótt að. Hann var á fullu í handbolta og fótbolta og verður allt í einu haltur. Fyrsta greining eftir að við fórum til læknisins fyrst þá fórum við strax á Barnaspítalann þar sem að þeir skoðuðu drengin nánar og meinið og en strax þá fengum við blað með fyrirhuguðu meðferðarskema sem að sýndi okkur fram á 40 til 50 vikna lyfjameðferð og inn í því einnig mikla aðgerð. Jú, við fórum ekki Svíþjóðar í aðgerð, svona aðgerð er mjög sjaldgæðar, þessi tegund aðgerð sem hann fór í og er ekki gerð hér, þannig að við fórum í lok apríl, fórum með hann í aðgerð til Lundar í Svíþjóð. Það sem maður þurfti að taka stóran hluta af lærlegnum og svo greddur, fóturinn svo greddur á, þannig að hann notar svo ökklan sem hnélið. Ég fekk krabbamein í fótinn, daldi slæmt og langar samt að hafa fótinn og hnéð. Börn hafa alveg ótrúlega held ég aðlögunar hæfileika, miklu meira heldur en við fullorðnir sem búum með þessari reynslu sem kannski ekki truflar okkur. Já, það kom einhver ráðgjafi og talaði við mig og bróður minn, eldri bróður minn og já, við fengum stuðin ykkur námsverkaða og svona. Það er nú búið að helli rigna núna í nokkrar vikur hjá okkur en við vitum það nú á reynslunni að það styttir upp að lokum og sólin fer að skína og við horfum björtum augum til framtíðarinnar.